салом алейкум тамошобинои ҳамешагии канали бобоҷон медиа. бародарҷоно хоҳиш мекунам ҳамин навора ҳатман то охира тамошо кунед. барои ҳар як шумо муҳим аст. ба хотире ки бародарҷоно ҳозир ман мефаҳмонам шуморо ана наворе ки охирон партофта будем а як апа ай райони вахш буд тамошо кардем. хулос ки видеоро партофтем баъди 10 соат ана мо да каналмон ами хел чизе омад ки хулос ки ами кӯдаки ноболиға мега шумо видеода нишон доден ана ами ҷиянамо нишон додем фарзанди ами апара дар охири навор нишон дода будем як камака якчанд секунд аз ҳисоби аму ютуб моро канал наҷалб чӣ кард ки мақсад шумо ноболиға нишон додаин мо маҷбур шудем ки ин навор ай каналмон удалит кунем. ба чӣ хотир ман мегӯям ҳатман тамошо кунем ки нафарое ки тамошо карда буден вақте мебинен дар канал неста баъд фикр накунен ки бигӯян ё апа мошенника гуфт видеоро удалит ки ё бобоҷон мошенники кард видеоро удалит кард. ман гуфтам сабаб чӣ ҳаматона бигӯем ки ин хел проблема шуд бародаро. ман каналам удалит кардам ами навори ки буд удалит кардам барое ки ами ютуб гуфт ки ё видеоро удалит ки ё канале да мақсад канали тира удалит мекунем. ман маҷбур шудам видеоро удалит кунам аз сари нав монтаж кунам ана охираш да ҳамун кӯдаке ки буд ами кӯдака ай видео бибирем мақсад бибирем бигирем ки штоби проблема нашавад ин бора. ана барое ки канали мо аз сари нав бо ами хел пеш бирава бародаро хоҳиш мекунем ялайки бимонен ами видеоро паҳн кунем ки ана уже метавона ки видеоро удалит кардан ана сабаб шава ва видеои ма дига просмотраш нада ва ҳеҷ кара кӯмак карда нашава. ба ҳамин хотир бихоҳем ки агар мо бо бисёртар бирем мардума дастгирӣ кунем ай барои худо барои ҳамин як ҳамин лайки бесуми худтон намонем бародаро. вақтона зиёд нагирам видеоро ина тамошо кунем бародарҷоно хоҳиш мекунам бо мегӯтон лайк мондана ана паҳн кардана фаромӯш накунем ай хотиртон набурорем бародаро. кадомед ки канал ютуб дорен ай барои худо амира як савоб шест вабза боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошен. видеоро то охир тамошо кунем. худо нигаҳбонтон. фақат мегӯям агар ами исмоилҷон муҳаддоиро ман ёрдам накунад ами қадар мегӯям ки вақт ма боча набошем ами фарзанди мадарам амонад. хатма ба чашми худтон бибинед дига мо ягон надоштем. салом алейкум бародарои азиз. чӣ хеле мебинед напара шинохтем омадем сиёнкаш карда будем. хоб бародарҷоно хоҳиш мекунам то охира навора тамошо кунед. кадомед ёрдам кардам наметавонӣ ақаллан навора тамошо ки алайки хитамон ки дига бародарои хайрхоҳ бибина. хоб бародаро япае ки дар пеш мебини як бор навораш карда будем ози хайр худаш бо мепирсем апа ами як бор навор кардем мақсад бародарои хайрхоҳ ёрдам кардам ку амура мефаҳмуден чӣ хел шид амура я мефаҳмуден ами бародарода. ассалому алейкум раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ба ҳаматон касе маро мебинад тамошо мекунад ба ҳамае ки маро мебинад тамошо мекунад ба ҳаматон салом. худованд ай ҳаматон розӣ бошад. аллоҳ дар куҷое бошен хортон накунад. ами шумоен ки худо аввал шумоен ки ман қадар бо нафасм озод мешава вақте мекард ман мегирам бо ина нафасм озодтар шуда. не ки ҳастанд шахсое ки мада бовар намекунанд ҳастанд ки гапои бад менависанд дар комментариҳо мебинам ман мефаҳмам меган дурӯғ мега фикр мекунанд ки ман дурӯғ мегӯям кира мепора ки болои навор бибуроя. ҳеҷ каса намепора. не ки ба хотири фарзандам агар не ба хотири худам бошад ҳеҷ вақт намебурам. просто ки ҳамин дунёам сер шудагим имрӯз то пока бо моро инҷа мехезонанд инами баъд иди қурбон ман раҳ надорам дига куҷо рафтам ман намедонам қатъи кӯдаки майда қатъи очаи ман пира шумо дидагишин. ман ҳам ҷо надорам ҳам касалам ман соз бошам парвои ҳеҷ каса надорам. ман 17 сол квартира шиштам
خودم سومی کواردیره خما خودم میدادم نکی امروز هم خیلی کسل شدگیم نمیتونم کار کردم خیلی وضعیتم بیزیبه میخوام برای فرزندم زندگی کنم میدونم که وقتم کمه همش هم میفهمم نکی تا حد امکان میگم همیو در کوچه نمونن همیو باشن زندگی کنن چی گفتن من نمیدونم نکی کدومی که مده خیر کد با خیر میکنن ده حقشان دو گویم همیشه میخوام که خدا برکت جمعه دستی کم دیل قما نبینم همه قشر فهمیدیم که در این دنیا همه قشر کمی مادر مایده می غنجیدن یک دام قدنیو کلان من نغنجیدم و خاطری همی کن و خاطری که همشون میگن که دروغ میگوی بسیار تلفن میکنن گپای بعد میگن اصلا تر نفروشن و خاطری هم میگم که یک بار ببینن که من حقیقته که من گپی دروغ هم نمیزنم من ده هیچی چی نیست که گپی دروغ گپ زنم خیلی برادرها که راستی گپ اون آورده ما نخواستیم که همی اپا عورت مثال نخواستیم که ما نشون بتیم بده نفرهایی که راستی گپ در کامنتر نویسوندن که ایت دروغ میکنی اینه یا بر بستیم فکر کنی که اگر همی اپا تنش سیاد باشه اگر سالیم باشه هیچ وقت نمیگه مرا کمک کنین این اپا نمیگه مرا کمکم کنین که ما برام خونه بکنم میگه ادیاقل یک کم تاری کمکم بکنین که ما اقلا سلامتی خدمت بگیم سوز کنم ما دلش خودم انشالله همش میگم میشوه ایره دکترو داجه گفته که تو время کم در وقتت کمه مثال امی تای قفص سینه نمیجا خیلی اپا خودش نشون میده مجبور شده نشون تا برای همون نفرهایی که باور نکردن این همجا شکوف شده رفته سر برادرو این همجا شکوف شدگی میتونن هم برای در دل ضرر شد برسونه این آدمی چیه میبینی که یک دیل ای همه در نوزک اختان با خوبتر میدونه برادرو برای همی اپا مجبور شد که در این نوار دیگه یکون راه نداریم وقتش به حد کمه خواهش میکنم برادرو چند قدری میتونین همی چنی زورستون مثال میدونم نفرهای هسته که انا با بگم یکون هم بیزنس داره خیلی خیلی بگیریم همه کاری دنیا قینه یعنی بیزنس شم مهنت میکنه قینه ایره میدونیم نه که ادیاقل یک کم تر خیرم کاری خوبه فکر میکنم برادرو کم باشه یا پر دستگیری کنه که همی سلامتی خچه خوب کنه انشالله که با خودش کار میکنه پلی کوارتیرشن میوه پلی پرادکت پلیشن میوه فقط یک کم دبرش راست بستیم که هم یک سلامتیش خوب شوه خودش امروز نقل کرد یک همی خیلی ایهش میروه خیلی نوز اپا خودش با شروع که میفهمونه چی خیلی میشوه همی قشن میدونم که ایهش میروه اوز با خودش میگتونم اپا همی 3 مینوت میشه 3 مینوت داری نکی چشمون تاریک میشه هیچی را دیگر نمیبینم اوی خرنکه هم خیلی میشه پنم کرتوم تر میشه هم سوی شایدی حالا همشون میبینم میدوان میانو چه بیچران خیرو چون میکنم ولی ریان که هم تر میدن همی 3 مینوت دوری میشه آنی که هم 3 مینوت ما هیچ را دیگه نمیبینم دیگه هیچ را صبر زد نمیکنم ببشه فقط هم قمیگم اگر همی اسماعیل جان محمد زویرم مرا یاردمم نکنه همی قدر میگم که وقتی ما با چم نباشیم همی فرزندی ما در امانت در یکم خیش دوارم نه فقط دلم آمده کشیده من مادرم که همونده بیستم دیگه یکم کستنی من میدونم اپا که رنگی فرزندی خودش بدونم من باوری دارم که اگر همین برادرم اسماعیل اگر همی ویدیو را تماشا کنم مثال هم یک اسماعیل ما باوری دارم که او به حد خیر خواهی ما بسیار دیگه بسیار آدم را صاحب چیز که خونه که تمام چیز که دیگه آدم خیر خواهی ما باوری دارم که
вақте ӯ бибина ҳамин навора бина ӯ ҳеҷ вақт бетараф намеша. Ман боварӣ дорам аввалаш Аллоҳ худаш ман боварӣ дорам барое ки ман бисёр дагим ки кӯмак мекунам мардума. Шояд ки навори худмона надида боша, не ки иншоаллоҳу раҳмон боварӣ дорам агар ҳамун ака Исмоил худаш бибина кӯмаки хича иншоаллоҳу раҳмон мерасонам. Ман боварӣ дорам апа. не агар накунам баъди ҳамин ма баъди сари ма ҳами фарзанди мара ранги фарзанди худаш будона нигоҳ кунам адам ҳами шукронагия ки дилм пурра омада дигашта намедонам дига ҳеҷ када чӣ надорам дилм пур нест накунам мара ҳозида кӯмак ҳеҷ гам не ки баъди сари ма амра катиш бумонада ягон касда наташ ман модар ман бояд ҳамин чиза бояд пешакӣ бояд чӣ кунам ки вақте ки ам хеле 3 минутам шавам хеле мешам медонам ки дига намешам охи худам ҳис мекунам ҳамин чиза ҳамқа ки химикат мерезан камтар соз мешам камтар нафасам озод мешавад камтар метавонам гашта ина 10 минут химияра гирифтам бояд 11 шаб бигирам натонистам гирифта дига натонистам иншоаллоҳ апа боварӣ дорам ки мардуме ки тамошо дора ҳеҷ вақта даи роҳ ними раҳ намемонад иншоаллоҳ ки ёрдамат мекунанд барое ки ман ҳамин қавда манавор мекунам. ман раҳмат ба ҳамаи ҳамин одамои хайрхоҳ мегӯям ки ҳамаш миннатдорам ки ҳамаи онҳоро кама бешам боша кӯмакшона мерасонанд. ман боварӣ дорам иншоаллоҳ ки идофар бародарое ки кадомаш хайр карда наметавонанд иншоаллоҳ видеота бигем лайк мемонанд дастгирӣ мекунанд ба дигар одамо бигем падилид мекунанд равон мекунанд иншоаллоҳ ки дастгирӣ хубат мекунанд ҳеҷ вақт ноумед наша апа иншоаллоҳ ёрдамат мекунанд иншоаллоҳ ҳамин нафарое ки як бор навор кардем ёрдамтон канд ё ин ки навина ин видеора дида ёрдам мекунанд амвода чӣ дуо доданед аллоҳ таоло ҳамақа мегӯям ки кадоме ки мара хайр кард бо хайр мекуна парвардигор бараката дар касб кор шуда дасти кама набина дили ғама набина чӣ орзу ҳавас дора худоҷон ба муроду мақсадаш бираса и дунё у дунёшам парвардигор обод куна хуб бародарои надидем ҳамин апа хоҳиш карда ки ман намедонам ин видео ба ака Исмоил мераса ё не лубо ҳамин ҳамаи модар серано барои фарзандаш ҳамаи вақт дар фикри фарзанд шай мақсад хоҳиш кард ки баъди ман мисол хоҳиш мекунам ки ҳамун Исмоил ҳамин ака Исмоил ҳамин фарзанди мара нигаҳ кунам мисол ака Аллоҳ медонад ки навори мо ба ӯ мераса ё не худованд худаш фақат не ки ман ҳозираш дар боварӣ дорам ҳамин апа ҳозираш дар солимай дар бар монай ана бигем вақт дорем барои кӯмак карданаш иншоаллоҳ ки боварӣ дорам ки мардум бетараф нест ёрдам мекунанд хуб бародаро видео дарози бад нашавад кадомит хайр мекунен Аллоҳ хайртонро қабул куна иншоаллоҳ ки бо чизе шава нашава и апа бо қатимо дар тамоса иншоаллоҳ саломатиш ки хуб шава бо як борга мием навор мекунем бародаро ана ҳозин ҳамин апа ина нишонтон мета хитон ба чашми хитон бибинен дига мо ягон роҳ надоштем